Mv zaang Ging-Sou se mbuo gorngv buatc ninh gorngv taux Ndaawitv caux Mbatc^si^mbaa, zeiz nyei, gorngv taux ninh mbuo i dauh nyei sic. Ninh mbuo i dauh nyei sic yiem mv kang se benx zuiz. Ndaawitv taux mborqv jaax ziouc mv mingh mborqv ninh, mv mingh mborqv jaax, mv mingh zoux ninh gong, yiem biauv zoux cuotv sic. Ninh haaix dauh mingh hienx, auv yaac maaih camv nyei. Mingh hienx yietc dauh ziepc zuoqv nyei baeng bun ninh nyei auv. Ninh horpc zuqc tengx dauh baeng beu goux ninh nyei hmuangv doic, ninh nyei auv, bun deix sic cuotv daaux nzuonx ninh benx yietc dauh. Dongh wuov ninh baeng bungx hnyouv jiex, sienx hnyouv jiex, mbienv hnyouv, im haic, jieqv haic nyei hnyouv bun ninh ziepc zuoqv hnyouv nyei baeng. Mbuo yietc liuz mv horpc zoux naaic, mbuo sienx Yesu mienh, haaix dauh ziepc zuoqv hnyouv nyei tengx mbuo, hnamv mbuo, siev jienv maengc weic mbuo, mbuo fih hnangv nyei oix zuqc winh nzuonx dongh ninh zoux bun mbuo nyei buonc. Nziex mbuo maiv hnyouv bun ninh, mv baac mbuo zuqc ziepc zuoqv hnyouv caux ninh za'gengh yietc liuz. Se gorngv mienh hnamv mbuo, longc nzengc hnyouv hnamv mbuo, caux fim mbuo, laengz siev jienv maengc, siev jienv ziangh hoc weic mbuo, mbuo aengx mv tengx ninh, mbuo aengx zoux bun ninh mun hnyouv fai hnangv ih zanc naaiv Ndaawitv zoux bun Yu^lai. Yu^lai corc mv noic duqv ninh, ninh ziepc zuoqv hnyouv caux Tin-Hungh duqv yietc liuz. Ninh daic duqv caux Tin-Hungh mingh yietc liuz. Mv baac Ndaawitv nqa'haav longc ninh auv longc jienv mv maaih taaix-baeng, mv maaih baengh orn, oix maaih naanc zingh camv nyei gan jienv nqaang daaih. Mbuo mangc buatc naaiv se mbuo njaaux mbuo camv haic. Mv gunv mbuo benx haaix dauh, benx jiu-baang bieiv fai, benx sieqv m'jangc fai, mbuo maaih haaix dauh yiem mbuo maengc, mbuo buatc ninh zoux camv nyungc weic mbuo, tengx mbuo camv. Hnangv daaih Yu^lai aac, se Ndaawitv benx hungh diex, ninh haih tengx Ndaawitv haaix nyungc? Nyaanh Ndaawitv maaih, jiem Ndaawitv maaih. Ndaawitv qiemx nyungc mv maaih nyungc qiemx. Mv baac Ndaawitv qiemx yietc nyungc se mienh zoux baeng tengx ninh. Ninh dorh ninh maengc dorngc jienv div jienv weic bun Ndaawitv maiv zuqc gamh nziex ganh fingx mienh daaih gaatv jaang. Gaengh ndaangc ninh mingh huaav win-wangv go nyei, mingh mborqv ndaangc deix win-wangv duqv daaih, weic bun Ndaawitv nyei hungh dinc yietc liuz benx Ndaawitv nyei hungh dinc. Mv baac ninh dorh ninh maengc dorngc jienv weic bun Ndaawitv duqv naaic, dorngc jienv weic Ndaawitv. Mv baac daaux nzuonx win-wangv zungv mv noic duqv aengx daaux nzuonx dongh wuov ninh bun maengc hnamv jiex wuov dauh zoux bun ninh. Naaiv gengh benx gamh nziex haic nyei jauv. Gorngv mbuo guai doqc mbuo mv hiuv, mv baac mbuo doqc hnamv longx nor, mbuo oix zuqc longc deix Ging-Sou njaaux mbuo yietc liuz. Mbuo mv duqv benx hungh diex, mv baac mv korv-fiqv. Mbuo benx dauh ziepc zuoqv hnyouv nyei Yu^lai aac, zuqc mienh luv mbuo nyungc-nyungc, mbuo maaih nduqc dauh auv hnangv yaac zuqc zorqv hnangv nor. Mv daan mbuo naaic hnangv, oix bienv zuiz bun mbuo yaac mv duqv. Mbuo setv mueiz zorqv mbuo nyei maengc. Mienh zoux nyei mienh ganh ndaam-dorng, mbuo ziepc zuoqv zoux mbuo nyei buonc. Mbuo ginv benx maaih maengc hnangv Yu^lai aac. Mbuo mv dungx ginv maaih maengc hnangv Ndaawitv Hungh Diex. Mbuo maaih qaqv maaih lingc daaih zoux dorngc Tin-Hungh camv. Nor oc, gorngv taux mbuo hnamv mienh naaic gengh kouv nyei. Hnamv mienh mv zeiz hec duqv. Mbuo hnamv mienh oix zuqc ziec camv nyei, ziepc zuoqv nyei hnamv naaic. Yie yaac hnamv mienh camv, yie hiuv duqv mbuo yaac hnamv mienh camv. Mbuo hnamv mienh buatc mienh kouv mienh jomc, mbuo maaih mv maaih mv haih zuqc zoux caux jienv mienh nyiemv. Mbuo maaih, mbuo yaac maaih hnyungv haih tengx duqv mienh, buatc mienh qiemx zuqc nyungc mbuo yaac tengx wuov nyungc mienh. Hnangv daaih Yu^lai nor, Ging-Sou mv gorngv taux deix ninh lorqc yiem naaiv, mv baac mbuo buatc nyei njaaux taux mbuo camv. Ndaawitv caux Mbatc^si^mbaa se gorngv taux mbuo zuqc simv nyei jauv. Yu^lai se gorngv taux mbuo zuqc zunc nyei jauv. Mbuo zuqc zunc dongh Yu^lai zoux nyei sic zoux jienv mingh weic ganh dauh duqv longx. Mbuo nyei maengc mbuo zuqc siev jienv weic ganh dauh duqv longx. Ndaawitv caux Mbatc^si^mbaa i dauh zunc zuiz, zunc weic ganh duqv longx. Yu^lai zunc weic bun hungh diex duqv longx, bun ganh dauh duqv longx. Mbuo zoux longx bun mienh, mbuo hnamv mienh naaic, mbuo daaih zuqc ziec, zuqc mun, zuqc kouv nyei. Mv benx nyungc, ih zanc mienh nziex mv jangx taux mbuo zingh en, ih zanc nziex mienh mv hiuv duqv. Mv baac mbuo nyei Tin-Hungh maiv la'kuqv mbuo nyei buonc. Maaih deix Tin-Hungh yaac mv njoux mbuo ih zanc hnangv Yu^lai nor. Ninh hnamv Tin-Hungh ndongc haaix, hnamv hungh diex ndongc haaix, laengz zeix ninh ganh, mbuo nyei auv mbuo zungv maaih leiz bueix, mbuo zungv mv bueix. Mv baac Ndaawitv, ninh zungv maaih leiz bueix, ninh zungv bueix mbuo auv, nqa'haav aengx zorqv mbuo maengc caux jienv. Mbuo dorh naaiv daaih hoqc, mbuo ginv benx Yu^lai, ziepc zuoqv hnyouv, ziepc zuoqv caux dongh wuov mbuo taaih ginx nyei mienh taux daauh taux mueiz. Mv gunv mienh zaih longc mbuo mv baac mv benx nyungc, aengx nqa'haav zorqv mbuo maengc mv baac mv benx nyungc. Mbuo zoux longx bun mienh, Tin-Hungh bun meih maaih nyaanh, Tin-Hungh bun meih maaih hnamv. Naaiv benx zingh nyeic yiem Tin-Hungh daaih. Hnangv Yu^lai nor, Yu^lai maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv bun Ndaawitv yiem Tin-Hungh daaih weic fu-sux ganh dauh. Meih nziex maaih qangx maaih zinh maaih nyaanh, maaih tengx mienh, tengx mienh fai, maaih haaix nyungc tengx mienh fai, meih tengx se weic hnamv weic korv-lienh mienh. Mv baac zoux mienh zoux daaih setv mueiz, weic laaix meih meih hnamv mienh camv fai, meih zoux longx bun mienh camv fai, setv mueiz mienh haih mangc piex meih, haih mangc zanc meih yaac benx duqv nyei, mv baac benx nyungc oc. Mbuo buatc Ndaawitv hnangv nor zoux, Tin-Hungh se baengh fim nyei. Mbuo daaih gunv mangc jienv mbuo ziepc zuoqv hnyouv bun nyei mienh zoux jienv mingh. Deix mbuo hnamv mienh camv, ziepc zuoqv hnyouv caux mienh, mienh bangc naaic mangc faix yaac duqv nyei, mienh bangc naaic mangc zanc mbuo yaac duqv nyei. Mienh buatc mv jangx mbuo hngongx, mv baac mv benx nyungc, Tin-Hungh se baengh fim nyei. Tin-Hungh mbenc mbuo daaih maaih qangx zoux longx, gunv zoux longx jienv mingh. Tin-Hungh mbenc mbuo daaih maaih qangx korv-lienh, gunv korv-lienh jienv mingh. Maaih deix baav weic hnamv mienh, weic korv-lienh mienh, mienh zanc zoux cunv zoux doqc yaac maaih nyei. Mienh gorngv laengz zingh, laengz zingh, mv baac maaih deix mv haih duqv ziepc zuoqv hnyouv laengz zingh yaac maaih nyei. Mbuo buatc Ndaawitv ziec ziangx hnangv naaic, mbuo baamh mienh daaih mv dunh yunh, gunv haaix dauh yaac baac, mbuo hnamv mienh naaic mbuo daaih zuqc ziec nyei, ziepc zuoqv nyei hnamv zuqc ziec nyei. Tin-Hungh hnamv mbuo lungh ndiev maanc mienh za'gengh zien nyei hnamv, yaac ei jienv zoux, yaac ziec ninh Dorn daaih daic weic mbuo zuiz. Mbuo benx Yesu mienh, mbuo fih hnangv nyei laanh zoux weic laanh, laanh siev maengc weic laanh. Meih bun nyaanh mienh yaac nyaanh naaic div taux meih maengc. Sou gorngv wuov maaih deix henv tiux mingh tiux daaih siou duqv maa^naa njuov camv. Maaih deix mau maiv henv, siou mv duqv maa^naa njuov camv. Mv baac ninh gorngv taux ผลสุดท้าย nyei ziangh hoc, taux mbuo siou baac nyei ziangh hoc, ninh gorngv duqv camv wuov deix yaac mv duqv camv, duqv zoqc wuov deix mv duqv zoqc, yietc zungv gauh nyanc. Mbuo buatc naaic hnangv nor njaaux mbuo oc. Liuz mbuo yiem seix zaangc, mbuo tengx mienh jomc mienh fai ni, mbuo maaih qangx tengx mienh jomc mienh. Yie hiuv duqv mbuo maaih camv nyei tengx mienh jomc mienh, yiem Janx-Laauv deic-bung, yiem Vietnam deic-bung, ziex dauh Tin-Hungh gong mienh, maaih deix mbuo mienh muoz fai, maaih deix a'nziaauc doic fai, mbuo tengx mienh weic zuqc mbuo hnamv mienh, maaih Tin-Hungh nyei hnamv hnangv Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo. Bun ninh Dorn Ziouv Yesu daaih weic mbuo nyei zuiz daic. Ih hnoi mbuo mv haih weic ninh mbuo zuiz daic, mv baac mbuo weic bun ninh mbuo duqv longx deix yiem jomc kouv ga'naaiv ziangh hoc. Ih zanc norm ziangh hoc yaac ndortv zuqc baengh tongx nyei jauv. Mbuo nyei cien hnamv nyei zuangx Giduc mienh camv nyei jomc daaih mv haih maaic gong, ninh mbuo kouv nyei, meih mbuo tengx ninh mbuo. Yie hiuv duqv gorngv maaih norm hnoi, maaih norm hnoi gorngv mbuo tengx camv, maaih norm hnoi ninh mbuo mv baac haih za'naaic bieqc hnyouv dorngc, za'naaic mv laengz zingh meih yaac maaih nyei. Hnangv dauh Yu^lai nor, mbuo zuqc sueih binc hungh diex laengz zingh buatc caux mbuo mv buatc caux mbuo. Hungh diex zungv ganh benx yietc dauh zorqv mbuo maengc, mv baac ninh ziepc zuoqv nzengc hnyouv. Ninh mv weic ninh ganh ziangh, ziangh weic hungh diex, ziangh weic zungv ziex dauh mienh. Ninh zoux longx nyei jauv gengh longx haic. Ih hnoi se gorngv bun mbuo hiuv, bun mbuo benx nyungc zeiv zuotc. Jiex ndaangc buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc mbuo maaih lamh hnamv dorngx haic. Hnangv Yu^lai maaih lamh hnamv dorngx. Yie sienx gorngv Yu^lai yiem Tin-Hungh m'zing nzueic haic, weic zuqc yiem m'zing yaac buatc nzueic haic, longx haic, ziepc zuoqv hnyouv nyei mienh oc. Ninh fu-sux hungh diex. Ih hnoi meih mbuo fu-sux ganh deix mienh yiem Laauv deic fai Taiv deic fai dongh kouv nyei ziangh hoc, ninh fu-sux hungh diex zuqc guangc maengc, hnamv hungh diex weic guangc maengc. Meih mbuo hnamv ganh dauh mienh zuqc guangc maengc, guangc mbuo ziangh hoc bun nyaanh, 100 ndorn maaih 100 ndorn nyei jaax-zinh. Maaih deix mienh mv jangx taux aqv, duqv longc liuz la'kuqv mi'aqv. Mv hiuv duqv gorngv meih nyei maengc bun ninh ziangh, bun ninh nyanc. Meih hnangv dang buov zuqc meih jiex ganx, ninh duqv longx, ninh duqv njang, meih zuqc daic, mv benx nyungc. Jangx jienv Yu^lai nyungc zeiv, ziangh weic ganh dauh, ziepc zuoqv hnyouv caux ganh dauh taux daauh taux mueiz, daic yaac laengz daic. Hungh diex, mbuo cin-maanc cin duqv benx hungh diex, guv guaix haic. Mienh siev maengc weic mbuo, mv baac mbuo caux zeiz win-wangv zorqv zuqc maengc nor, mbuo zungv zuqc mingh beu maengc. Daaux nzuonx mbuo caux benx maaih qangx zorqv mienh maengc wuov dauh. Naaiv gengh ciouv haic, naaiv benx gamh nziex haic nyei jauv. Nziex mbuo mv za'gengh hnangv hungh diex nor daix mienh hnangv nor. Mv baac yiem mangc piex mbuo mv taaih ginx dongh korv-lienh mbuo hnamv mbuo nyei mienh. Mbuo maiv hnyouv buix nzuonx, mv baac mbuo zoux nyungc-nyungc dongh mbuo haih zoux nyei, tengx ganh dauh dongh tengx mbuo nyei mienh. Ninh tengx mbuo, mbuo tengx ninh da'nqaang nzuonx hnangv ndiangx nor. Ndiangx, ga'ndiev ndiangx-nzung, nyanc buonx, nyanc wuom daaih juix faaux guaaic ndiangx-dueiv bun ndiangx-normh maeng nzueic. Ndiangx-normh ndiangx-nquaah duqv ndiangx-normh, ndiangx-nquaah dorn domh ndiangx-nquaah duqv ndiangx-normh maeng ninh, nzueic ninh, bun mienh oix mangc ninh, duqv maaih biangh nzueic ninh. Mv deix biangh zungv nyungc-nyungc zoux weic ndau wuov ndiangx-nquaah duqv longx liuz, bun ndiangx-gorn duqv longx liuz setv mueiz, taux ziangh hoc ninh aengx biou ndortv njiec daaih, ga'ndiev ndiangx-gorn aengx benx buonx da'nqaang nzunc bun ndiangx, bun dieh doic. Mbuo daaih fih hnangv nyei. Mbuo mienh muoz doic, meih mbuo dongh duqv mienh tengx meih mbuo liuz, mbuo yaac fih hnangv nyei. Zuqc jangx taux mbuo zingh en, duqv la'kuqv mienh zingh en. Mbuo cin-maanc cin duqv benx Ndaawitv, mbuo nziex mv duqv yiem sin zaangc benx Ndaawitv, mv baac yiem hnyouv weic ganh dauh siev maengc weic mbuo. Mbuo jomc nyei ziangh hoc mbuo maiv nyanc maiv hopv, mbuo qiemx zuqc tengx mbuo maaih baengc nyei mienh oc, camv nyei mbuo mienh muoz-doic yiem Laauv deic, Taiv, Việt Nam deic, duqv mienh yiem Meiv Guoqv tengx mbuo camv nyei, cin maanc cin duqv la'kuqv Tin-Hungh zingh en. Mienh daux gaux weic mbuo, dorh kuv fienx daaih zunh bun mbuo longx haic. Mbuo se hnangv Ndaawitv nor, zueiz jienv duqv siouc longx nyei jauv. Ninh mbuo yiem Meiv Guoqv mienh nyei maengc se hnangv Yu^lai nor, duqv zoux weic buov weic mbuo. Mbuo cin maanc cin duqv la'kuqv. Mbuo la'kuqv nyei ziangh hoc mbuo maiv zuqc zoux longx bun ninh mbuo, mbuo ndortv setv mueiz. Mbuo hnangv deix Ndaawitv nor, maaih Ndaawitv nyei maengc, maiv duqv hnangv Yu^lai nyei maengc. Mbuo cin maanc cin yiem norm zaangh nor, mbuo ginv benx Yu^lai nyei maengc oc, mv duqv ginv mbuo nyei maengc benx Ndaawitv nyei maengc. Laengz zingh oc. Baengh orn nyei oc, baengh orn nyei oc. Tov Tin-Hungh njaaux mbuo, tengx mbuo ziangh seix zaangh, ziangh daaih bun Tin-Hungh duqv njang-laangc. Yie mangc mangc Yu^lai yiem mv kang Ging-Sou bun Tin-Hungh duqv njang-laangc gauh camv jiex Ndaawitv. Ndaawitv caux Mbetc^se^mbaa bun Tin-Hungh zuqc nyaiv. Naaiv se njaaux mbuo camv haic. Mv zeiz hnamv, mv zeiz wuov maiv hnamv Tin-Hungh mienh haih baamz zuiz. Hnamv Tin-Hungh mienh yaac mv faix fim haih baamz zuiz. Hnangv Ndaawitv beic dauh duqv Tin-Hungh funx, hnamv Tin-Hungh camv jiex. Ndaawitv maaih norm mba'ziu oix zunc zoux horpc Tin-Hungh hnyouv jiex. Mv baac ih zanc zuqc baamz zuiz Tin-Hungh, yietc yaangh mbuo buatc ninh zuqc mborqv njaaux nyei. Mbuo mv oix zuqc mborqv njaaux, oix bun wuov Ging-Sou jiex daaih jauv hoqc yaac bun mbuo gan longx Tin-Hungh. Baengh orn nyei oc, baengh orn nyei oc. Ziouv Yesu, ninh ganh laengz zuqc diex mungv, zuqc baamh mienh zorqv ninh dingc ziepc nzaangc jaax, zuqc mienh zoux doqc bun ninh siouc kouv taux daaih.